Gele temaşekarê ma, weşewe şima pêron xêr ib. Ramazan Bingöl ra vatê ma, înşallah ena yenî sezon ma ha pîyê. Ma pê dêrûn xwu, pê kilimon xwu ma programê xwu dewam kên. Kekê min o delal, birê min Serkan, ma hîna pîyê. Ena hal programê ma înşallah ma yew kilim, yew değer, ara de hîna zaf zaf değerli, qey Çolîg ma dêrbaz ma, ay kilimonên, ma vûn şîîrbaz ma, kumik bîse înşallah ma pîya zaf zaf gelek hîna programê xwu virazên. Weşewe şima xêr ib înşallah. Îta ra kuma goş no ma ser, Edirne ra, Kars ra, Ewropa ra, kum ha goşdarê ma ken se ma heme rê silimon xwu şawên, ma silimon xwu germino şawên. Kek Mehmet Ataş, îta wac goş yiz ma çınlatmış bik. Înşallah ma vûn se, ma vûn ma qe pîyeb. Ma hêna ena kanala xwu, warzon xwu ma vec. Înşallah îta ra pê çitek ma dest ra ome ma kên. Ez şima zaf zaf teşekkür kena. Kumik îna yew kerra, yew xeçik na ser, yew xeçik ser. Ez hemir gele zaf zaf teşekkür kena. Serkan bira, ma vûn se, ma Çolîg va, ma gurbetî va, ma ay ka tewera guştere ma kên ma aynu ra va. Ti yew çaye bermena, îna yew hawa hol wa bêr. Ez ena Çolîg yew aşka kota mi zêr. Ez zona Çolîg sadece mi zêr nîkota. Çolîg yew aşka kota ma hemin zêr. Wa yew Çolîg yew aşka kota mi zêr, kota şima zêr. Wa bitine û gurbetî û heminir bîr. Çolîg yew aşka kota mi zêr. Bî Çolîg ez dinya pey sekir. Besa gurbetî, besa gurbetî, ez qayîla ca verdi bîr. Çolîg, Çolîg yew aşka kota mi zêr. Dayêm rayêr mi pawena, laj mi ho ça tim bermena. Hesir, hesir çimon xwu rişnena. Ez bermena, ez nalena, ez bermena, ez qehrîyena. Zaf kona mi vîr çarşîyê cîr, bin kuçun ra ez xwu r bigêr. Hin gurbetî, hin gurbetî besa mir. Dayêm, baho, pîr, pîr tîyara mi bir. Hin gurbetî besa mir. Dayê, pîrî tîyara mi bir. Çolîg, Çolîg yew aşka kota mi zêr. Bî Çolîg, ez Ewropa, ez dinya pey sekir. Besa gurbetî, besa gurbetî, ez qayîla ca verdi bîr. Dayêm, Çolîg yew aşka kota mi zêr. Çolîg yew aşka kota mi zêr, kota mi zêr, kota mi zêr. Saet tu weş, Serkan bira, gele temaşekar ma, Çolîg aşqê ma pêtona, kota ma hemin zêr. Zaten ma vûn se, ez qey vûna, ez tim vûna se, wextik ti kunca bîr se bir, wextik yew memleket tu ra ti dûr bik se, oca çi hend qas rind ib, ena ti çi qed zêw şatafat iz bib, wa perê tu zaf ib. Ama wextik o qijkek tu, o gençlixê tu, xortê tu, tu dî bin kuçon ra, sêr mehlon ra, bin afaton ra, bin yerî mehle ra, bin mêrzon ra, çarşîyê cor ra, oca ra muheqeq o wextik ko ma vêr, a şatafat ma, o perê ma, a koşke ma, ca ra cê yin nêgena vona, ez zona zanayê, etya ra kum qickê xwu, xortkê xwu, kum oca ay ca kot yê vêr se, ena kilimê ma zî wa şima r şîyêr. Gurbetî zor a, Serkan bira. Çunkî gurbetî ez belkî gere ara arayna, ez tay gurbetî di vinerta. Ti çey gurbetî di menda nêzona ti? Yok. Zaf gurbetî tu çin ya. Ti ver lingê dayê xwu ra ti cayêk nêşîya. Nê. Bay tu ti cayêk nêverde. Ti şanslî. Gurbetî gege ma onta, ez gurbetî di menda. Gurbetî, gele temaşekar ma. Wellahî yo daqa iz bib, yo saet iz bib. Yo programî di Yadîn Babacan, ez ene vaj va yo Darê Yenî ra yo umbaz ma yen Çolîg, wenşen o minibus yen Çolîg. Îşte o ça ay gun o ruj se ben se gureyim bu, gureyim unen, a şon oca vinde. De hîn wextik dayî telefon kena se kena vuna erê Hulîm, ya ti ça men, ti nîyome, ti şî Çolîg ti nîyome. Ya vun wele dayî heme çî ca verd. Ez ene zona ene gurbetî zaf zor a vun dayî, yanî. Ene vun se gele temaşekar ma. Gurbetî, ti ê tera, ti Darê Yenî ra şî Çolîg se. Wextik ay ti kum ra hes ken ci tê cê tu nîb se gurbetî, hema cad gurbetî ya. Yo saet, di saet iz gurbetî ya. Eta kumika gurbetî ya ma zaf çî mek, ma hem nir zaf zaf ser muşawên. Serkan bira, ez qayîl a, ma ena Çolîg yew aşka kota mi zêr ma vat, wesar dîyen, okey saxîyer wişena. Kênek ha vêr derûn pilas uşena. Feqîrê Çolîg mi vîra nêşina. Va dilo, dilo, dilo. Kerem ke birê. Usar dîyen awkê sawyer wişena. Usar dîyen awkê sawyer wişena. Dilo, dilo. Demera naştike kumra tersena. Dilo, tersena, dilo, dilo, tersena, wa dilo, dilo. Demera naştike kumra tersena, dilo, dilo, tersena, dilo, dilo, tersena, wa dilo, dilo. Tersena, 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 dilo, dilo. Saet weş, birê min delal. Dilo, dilo. Zaten Çolîg wextik ma va, gele temaşekarê ma, ma etya ra Rençber Ezîz, Sayın Altun, kumik ayk merdê ma, kumik semed ene kultur xwu yew kilom nişta, yew xebat kerda, ma zaf zaf teşekur kên. Û Allah rehmê xwu pêk. Serkan bira tu iz zaf weş vat, wa saet tu iz weş ib. Evuna ma Çolîg ra dewam bik. Bir sevdadır Bingöl. Ma Çolîg yew aşka kota ma zê ma Zazakî van. Etya ma yo wa Tirkî bib. Bir sevdadır Bingöl iz. Wa bitine temaşekerdin ma bir. Hêna wa gurbetîr bir. Serkanım, harika olur. Hani kafana göre böyle bir wa yo çikîna yo sot weş wa. Gele temaşekar ma. Hêna ma va gurbetî, hêna ma Çolîgê xwu vun. Ma vun se, ma vun bir sevdadır Bingöl. Bazen uzak, bazen yakın. Hele şu halıma bakın. Gurbet, gurbet cana yetti artık. Beni, beni bir kere bırakın. Bir sevdadır kekê Bingöl, vîra gurbet, her taraf çöl. Varamazsan, varamazsan kekêm yolunda öl. bir sevdadır kekê Bingöl, bir sevdadır kekê Bingöl. Gencî çi Karlovası, bir başka Solhan Adası, Sancak, Yayla Dere, Yedisu Adaklısı, anam, anam gözümde tüter orası. Bir sevdadır Serkan bira Bingöl, viran, gurbet, her taraf çöl. Hani kekem, hani varamazsan yolunda öl. Bir sevdadır kekê Bingöl, bir sevdadır kekê Bingöl. Sevdiklerim, anam orada. Çok çileler çektim burada. Öldüm kekem, kaldım burada. Beni, beni Bingöl'e bırakın. Bir sevdadır kekê Bingöl. Viran, gurbet, her taraf çöl. Hani Serkan bira, hani varamazsan yolunda öl. Bir sevdadır kekê Bingöl. Bir sevdadır kekê Bingöl. Bir sevdadır kekê Bingöl. Zaf, zaf teşekkür kena Serkan bira, saet weş. Gele temaşekar ma, bir sevdadır Bingöl, ma va Çolig yo aşka kota ma ser, ma dehê Çoligê xo ser vat. Tabî, hani ma vun se, memleket ma heme cayê ma rind, Edirne ra Kars'a ti kunca vac. Ama memleket ma, ma reka rind, ana kilime maz wa bitine temaşekerdin ma şir. Ez ene vaj, hena êr yo konux mi zaf değerli est. Zaten zerê programid mi nomeyê behs ke û rivayetê gurbetî ma vat. Gele temaşekar ma, şima zaten yi zaf şinasnên. Ez Türkî vac, ez tim vuna yanık türkülerin yanık sesi. Wextêk yo non ti zerê tendirid kên xwu vîr, o non pojena, o çîyê îna ben dimo, îna bena vêşaye. Ez ê tera kekê min delal Yadîn Babacan, wiz êr misafir ma, program ma di wiz ma pîya, ez qayla wa o veng xwu delal, o yanix ses, ma Yadîn Babacan ez bîk etya, ma yo dêra hol, ma yî ra ez bîk, wa bitine temaşekarû ma bîr. Gele temaşekar ma, Yadîn Babacan, ti xêr ûme, kekê min delal. Ez ene vac, Yadîn Babacan reka gele kultur xwu ir, sanat ir, qey zon xwu, Allah ez tara hes ken. Yanî, wextêk yo însan, yo îş, yo gure tara hes bik, aşq ra bik se, ti sek bik ay mirik ti nişken baden. Yanî, wextêk pey aşq, pey çi ti yo gure bik, o gure daha ben lezzetlî, ben weş. Yadîn Baba, xêr ûme, Babacan. Program kekê, sarî çimon ser. Gele temaşekar, ez Yadîn Babacan, Serkan, tiz xêr ûme. Kanal ma epeydir qefilnayib. Ena înşallah ma başikên herhalde. O gure tamam. O gure tamam înşallah. Gerçekten miletê ma telefonu pê çî ma vînene, persene. Ya ma yo nîmet ib. Her program diz ma ard gündem birim. Ena buna, yanî yo kanal halk ir zaf muhîm yo çî, birim. Înşallah ê tera pê ma duyum guret, in qefilnayîş falan zaten, zaten înşallah hin ê tera pê ma ekip olarak ma dest ra çita mesela ma daha hol çi virazên înşallah. Zaten ena ara ez mi cay tu birne, tu qusir tu mi. Zaten avna qey Zaza TV etya hin Çolig id, bira min delal Hamdullah, hin ma pîye zaten wi hin înşallah ete dewam ken ki Hamdullah ez ene ez vac, gele temaşekar ma zaf, zaf îna in gurî ra hes ken, gurî haq ra yen. Înşallah pê yi, pê ma, ma daha hol program virazên înşallah. Hamdullah ez îna vana, eka gele temaşekar. In îş sadece îna şeyden çon nîmuson. Yanî in mekteyî ost, şin mekteyî wond, xu baya gerçekten ez îna vana, yanî ez tê xertîyo zaf. Ez zona, yanî zaf zaf coho. Hem alaylı yo, hem okullu yo. Aynen, bravo. Yanî hem alaylı hem okullu yo. Yanî şans ma est yanî. Şey ya ba, mêrik bivatê of. Kesinlikle. Ne ulan ne ulan. Aşk ra virazon, çira virazon. Allah razı olsun. Ez yo çi pers, Yadîn, kekê Yadîn. Yadîn Babacan, Zaza TV programê tu zî dewam kena bina qe nê? Çike ana zay temaşeker ma wen ez bizon. Ma yena aynı şekil. Allah yine razı birim. Konser peyna ti şin dewu ti gêrin. İnşallah. Ay vernun xu. Ay vernun xu ti. Rîyaça verîn. Ma yena dewam ken inşallah. İnşallah. Hêst îna, ez înana vana birêm. Yanî eka en qor peyin ma win, vernun ma çita ont nîzun. Evet. Gerçekten ya çi zorluğu ont, senî ome, sekyo. Ma yena şin ay derin xu vînen kî ma tê sohbet çikin. Kî pê bin keyfweş, kî pê bin keyfweş. Vatik ay ez on ay axter, vatik verunun on vate. Evet. Zaf zaf îna tar hes kên. Sanki îna o vate on ya, sanki îna rek o şekil o dewam kên. Kesinlikle. Rê rê program ma şin, ma yena zerre ma bene teng, rê rê ma bermên, rê rê ma wîyên, zaf çik ol. Gerçi elhamdülillah. Ma îş xu aşq ra kên, hak ma dest ra ame, ma kên, daha da ma kên hol inşallah. Tabii ki qusur ma est, eksikliği ma est birêm. Ama pê desteğin çiçeyon zar. Ez her tim ona, yani bir destek nîbam gerçekten. Aynen. Gelê temaşeker. Yosê der, Ramazan Bingöl, o karşı şima hêst, îna değer ma est, gerçekten. İnşallah ag ma dest ame, ma kên birêm. Sarî çimon ser. Çita ma dest ame, ma kên. Kesinlikle. Yadîn Babacan, gela temaşeker ma çita von. Birêm, yo diyara vêşone, vêşe. Genelde ag zon ez yo senen sahip, eyna buna, ma yo çik nî, gerçekten. Yadîn Babacan ez yo hîç a, birêm. Ama ena aşq ra ez, çita zerre ma, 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 ma. O kadar. Klip milip ma ez vejî, elhamdülillah. Bol tepki, kesinlikle. Kuma, kuma diyarê tu? Eka genelde ana vana. Ena klip tu kum, tu kuma diyarê? Eyvah Meri. Eyvah Meri. Evet, ena Yakup Koç'a üstad. Yani genelde millet ama ay verîn genelde seyr kên ya birêm. Eka Türkî ma verîn bî. Gerçekten zaf zaf hol Türkî ma bî. Mesela yo Papur, yo Mahsuni Şerif vesaire vesaire. Genelde ayn ra qayl ez vaj. Hatta roj yo xal mi dî, mi nîşinasna. Yine ceket varar kemera diye mi. Öyle hasir ki mi va sebe dayem, çi ben. Ya va yo Türkî baba, ca eşe wext ver. Eke wext ver, wext kaseton, gerçekten, ina Türkî mürkî ma bî. Emiz yo çîyê mi bî böyle, Türklerin Yaşam Pınarı, Yadin Babacan, öyle bir sloganla ben çıktım. Bu konuda da çok iyi destek aldım sizin gibi değerlerden. Gerçekten inşallah daha da iyi olacak. Tabii eksikliğimiz var, ama daha da kên beno, beno inşallah. Va haton lay nî, va zeng nî bena, va bele beb lay çî nî ben. Ey penî bena zeng se, penî bena zelal se, va sıkıntı çin ya. Ma etene temaşeker ma çita yanan kuma Türkiye. Ma yo qita yo uzun ama. Cüdüm, Leylo, Leylo ma. Va Türkiye bir, va Türkiye bir. Ma Türkiye. Va bir. Bütün temaşeker ma, kuma goş no ma ser, veng ma şin kunca, Edirne ra, Kars, Avrupa ra. Gela temaşeker ma, wa şima emir. Eyvah, Serkan bula, eyvah. Saat weş. Belki gelin yüzüğünü saklayam. Yemin edem de parmağıma takmayam. Eğer benden başkasını seversen, hasta düşen de yataklardan kalkmayam. Eğer yad ellere de gönül verirsen, hasta düşen de yataklardan kalkmayam. Aman dağlar aman, gülüm ağlar aman. Tozlu yollar aman da, karlı dağlar aman. Yaylamızın ufak ufak yokuşu, Leylo Leylo yokuşu. Yaktı beni Leylo kızın bakışı, Leylo Leylo bakışı. Ya Yakıp beni Leylo kızın bakışı, Leylo Leylo bakışı. Mendiline işlediğin nakışını, Leylo Leylo nakışını. Hatırlayıp seni anar dururum, Leylo Leylo dururum. Hatırlayıp seni anar dururum, Leylo Leylo dururum. Yaylamızı gezdim gezdim bitmedi, Leylo Leylo bitmedi. Felek bizi gülenlere katmadı, Leylo Leylo katmadı. Felek bizi gülenlere katmadı, Leylo Leylo katmadı. Senin sevdan şu gönlümden gitmedi, Leylo Leylo gitmedi. Çileli sevdanı çeker dururum, Leylo Leylo dururum. Çileli sevdanı çeker dururum, Leylo Leylo dururum. Yaylamızın ufak ufak taşları, Leylo Leylo taşları. Sen ağarttın başımdaki saçları, Leylo Leylo saçları. Sen ağarttın başımdaki saçları, Leylo Leylo saçları. Silemedim gözümdeki yaşları, Leylo Leylo yaşları. Ağlar ağlar seni arar dururum, Leylo Leylo dururum. Ağlar ağlar seni arar dururum, Leylo Leylo dururum. Vay, saet weş. Eline sağlık. Saet weş ib, kekê Yadîn, ena dêrê ma. Leyla. Wa bitine temaşekar ma vîr, tu zaf zeweş vay, tu zerra vay. Tu de vuna se, Türkî vuna yanık türkülerin yanmış sesi. Eka Ramazan birê, vay yo, îgin bu, behecî, behecî qayla ber. Berme mi yona berme. Vay, vay, so çara qay zora mi verma, bermi ki yem, hewî ki yem ki ewer, bermi ki yem verma. Vazina, konuşma va dert ma yen ki. Wa, Allah dert nît tabii ki, Allah bir dermun, wa dert dermun nît, inşallah birem. Amin. Ma her hal bir şükür ken, şükürler olsun. Ma layık izni, birem. Gerçekten Allah şima wîn pîya ra razî. Buyur kekê Ramazan. Tu şeref da, saet weş ib, ete kuma temaşe ma ken. Ena dêrê maz, ena tu zerra vat, wa ena bitine temaşekarê ma şir. Gela temaşekarê ma, Ramazan Bingöl vatê ma, ma dêr xu way, ma Türkî xu way, ma kilam xu vat. Înşallah ma yo aro qijkek dun, aro ra pey ma hêna pîye, sakın cek meşîr ma yê. Gela temaşekarê ma, ma hêna şima pîyey, ma va se, Ramazan Bingöl vatê ma, ma hê dewam kên. Înşallah, zaten ê ra pey, ma hên reka dêrbaz ma, şîrbaz ma bên. Ma înşallah qepê şima ya, ma hema zaf zaf geleke programo Ma zavin hema hol hol virazên. Ez etya ra Yadîn Babacan ra, Yadîn Babacan iz ti zûn pek şima program yê Zaza TV şima çim na ser, şima gueş xwu na ser. Wiz îna dewind gêren, o verînû gêren. Mesela oca ay verînûn çita dîyo, çita werdo, çita gêray falan, ayno tim qê şima ayno on reka zerê televîzyonê ma, ez yo çî ene tera pers. Kekê Yadîn, wextik ti şin dewid gêrin, hanî ay verîn ma îna qayîl xwu ri vac. Çunkî çita ra yo çî yen yin. Yanî o şin verînû, o yaşantî yin yen ver çimûn yin. Oca wextik mesela ti dewid gêrin, îna mesela yo, îna çiko, îna değişik, yanî yo vate. Çita tu mend aqil tu, yanî ti ay mar vac, yanî îna tu di wextik çita etkilenmiş bi yanî. Birem mesela ma şin zaf con, eke mêrik çenek be extîyar, îna bon duygusal, zerrey bene teng. Tim bermen. Tim ber, gerçekten. Çimî tim hesir yanî. Özellikle zaf dî, yanî şey, kamera arkası ma îna zaf duygulu anlar yaşamış bir, mesela. Mesela yo di cê îna ho mi vîr. Bağlı Solaxun ser çir yo dew bî ma şî. Benim etiragê ma goşter ken, ez yine silom ken, namuna indesta. Herhalde numey dat Meh mi vatê ya. De mêrik 65 serrî birêm, hema hîç nîzewjîya. Xur qijî ra heta eka vêr duwar. Birêm. Şey içini pes dima gêrên. Pes dima gêrên. Yanî bizî yin bîb. Sera mesela ma sadece va şima îzin bîtse ma yên. Yin iz keyf yin omê va çimû ser. Ma şî mar bizî sarı birne, çi bî. Maşallah, bizî sarı birne. Ma dewa ma baya pey çi. Ama gerçekten, kestim cehde mi yanî aslında birêm, ma en zaro îna muzafir şu cekse kesinlikle şu kum yo ber bikse, kesinlikle. Elhamdülillah, elhamdülillah. Yanî dest ra çita omese kên, ara şüphe mi çin ya. Mesela o mêrik oca bayağı etkilenmiş bir birêm. Ya düşünsene, ti yenen 65 serrî herhalde. Hîç nîzewjîyo. Sadece mi tira va şib esker cêk. Herhalde awiz o wext feqîrtî ra şi herhalde gêrî şirawîn hena. Birêm ne cehdi zon, ne çik zon. Ya düşün ki nîzonên perî çito hema, îna yo feqîrek xo. Yanî feqîrek hema va ço yanlış anlamış ne. Hol zema, ay, hol Allah aslında. Ay Allah zon, yanî o, ama xo kesinlikle birêm. O, oca da zaf çi bîya gerçekten. Hatta eyna hamdullah ra ma hêna şîn oca, yiz qayîl. Hatta înşallah ma pîyer pîya hêna şîn. Yoz ma şî cêk yo, ay vernûn ma ra, birêm wext veşayî, yanî sara veşayî. Sara veşayî wext Şêx Seîd Efendî ra. Oca bîrebîr şahit bib. Birêm ma nişto ma vercî sohbet kerd. Ama nîzona, ya o kadar muazzam çi qise kerde ki o wext, birêm. Yanî qêrayîş şeyon xo çira, ca bermên. Îna çi yaşamış bib ki, birêm, vallahi çend roj etkî yê menda. Ya ay vernû xo çi tant mi va. Îna weş qise ke ma çinî ke ma nasıl olsa ma ev çikin ma hema program başikin. Bacı ma va ma başikin, extiyarî aslında, birêm vîr pîyer şi. Ma ken ke hîn nêşka wa çi, aw şi, aw be, aw şi. Mi va se, vesaire falan. Birêm oca dî ez zaf çi bîya, keşke ma o biguretê. Kayıt berê, çünkü o kadar muazzam çik dîb ki bîrebîr şahit wext Şêx Seîd Efendî, sebi, çara şi, seke, haleqnayîşî ra, yanî bîrebîr şahit yê oca dîb yaşamış bib. Zaten o qise kerdên, o an o yaşamış bîn, xal mi. Dejî, dejî kesinlikle. O an, o yüzden gere temaşe kerd. Gerçekten vernûn ma xur dî birêm. Eke ez îna vila, yanî qol eke in pey zaf şanslı birêm. Her çî hazır. Ome niş, ser nişt ri, birêm. Ya vallahi, rehmetli diye mi, Allah ceyn cennet kene pîyerin merduma. Derd ma yaşamış bîn birêm, bayî mi xur şîyên xewat, ya pê paşt kolî dew kîye arde zimiston. Yanî her merîz feqîrtî bî. Ço nişkên her kes niguretî. Kum yo her yi bi çî bivatî, axa. Gerçekten yanî ay verno ma bî şahit, ma dî, gore yaşın xu ra birên. O yüzden eke qor in pey zaf şansî. Yanî hazira konmuş bî, her çî o bindesîne, her çî begum nikên, vesaire. O yüzden ma, gaye ma ana zaten ki ma va ma ay vernu. Enê ay vernu ma bimej in peynu. In peynu ki wa bizon çi qeyde, kesinlikle, yanî yo dejont. Dejont, birên. Belki çünkü pîyer yo ibret ma aslında, birên. Tu va, ez reka gega bay xu ez qal kena, wiz yaşî zaf çin ama wiz hîn tu va şeşt est yanî, Allah emir xêrî, Allah sağlık saat bid ma, nêweşîn ma pêtin, sağlık saat emir xêrî bid ma hemin. Ez ine vac, mi pers ken mi va, hanî bay mi lîse qidna, hanî xu lîse çi qede dewe ma ra, ti ça ra vac heta ez 20 kîlometre, oca vat ma pay şîn yeni, yeni ra şîn mekteb, vat ma zaten nîşken bir ma çar ponc ten xu ra oca bon tepişnîn, bon ti vac yanî bon nîyo, perey çîn ma xu ra arê xu çî ken, mi pers ke, mi va ya, mi va baw ti lîse qidnayê kötü, ti lîse qidnayê. Ti ay çax ti qey xu rîna üniversite sima mi yo girmiş nîbî yanî, yanî kafa şixulîyenîz yanî, zonayez yanî. Va, ya va, Hilîm, Hilîm. Va, pere çinî, va mi pê zur erze, mi pere mi yo çend, ay bay xu ra va pere zaten çinî, mi pê zur fotoğraf kaç kaç ya mi diplome xu giro. Ez çi şîr üniversite sınavî, çi zînke in çax. Yanî feqîrtî, ay çax inke wextê wi ma ra vûno, hanî in ma ra vûn ya, in jenerasyon peyî, heta ma ra peyî. Ma z wextêk yin in vata vûn, ma z kên xwu goşa. Yanî ma daha saygı dûn îş xwu. Ez etya mesela kuma tamaşê ma ken, qij ma ben, pîl ma ben, özellikle in qicûn ma peyîn ra ez dadî û bayûn ra inê vûna. Ez mesela yo baya, ti z bay. Yanî ez reka, yanî yo çî hed ma nîyo, ama wahar qicûn xwu eqeyla ma vej. Yanî ti dî vûn wextêk tu qic xwu kultur xwu nêzona, zon xwu nêzona, dîn xwu nêzona, se ben o qic isterse wa profesyonel ib, ordînyon iz profesyonel ib, o hêna wextêk dîl xwu, dîn xwu, kultur xwu nêzona, o mêrik hêna kuyn yo sıkıntı kuyn îllakî. Yanî ma qayîl, ma pîyeti, ma verê qicûn xwu ene wa. Tu dî vûn her mekteb yo qic kê yo. Kê yo. Ê me'lim yüz bayî yo, daha iyi ya. Gela temaşekar ma, qic ma, kekê Yadîn, qic tu zî est, qic ma zî est. Ma hemin ir qîmetlî. Ez qayîl a ma gele gele hele hele in zamon her kes war xwu vec, war qicin xwu vec. Çunkî ma ra pey yî, yin ra pey yona û en azından ina dahol devam bik. Nê wa? Kesinlikle. Heyat in rind bi yanî. Wextêk yo dej yin nêbi, dej ma zî qedenîyo. Aynen öyle. Yanî, kesinlikle öyle. Başka ina yo çik, mesela ti gere wextêk programin ina yo çi, Wala birêm, Hamza zot ya zon, gerçekten hol proje ma est, bîb. Yanî îmkan bibse, birêm ino bik ma zaf zaf çîyo vejên ki eka sere mesai birêm ma in Hamza wend, ma wend, mi genelde sinema üzeri. Eka ti nişên ru, ti xwu r xwu yo çî virazên çî xwu d, aqil xwu d birên. Mesela düşünmüş ben öyle baya kafa ma yormuş ki ya en ina bib ina, en ina bib ina. Ama imkan ma, imkan tabi çin birêm. Çi qede bibse daha hol çik yan orta yanî. Birêm mesela roj Abdullah zon ma yek yo çî ard gündem, in vêr ma kum çik eza TRT 6 mi hont. Eynî o çik ma xwu ra xeyal xwu. Ma viraşt, ma proje rena, ma ena başla ken, ma hendek yona ca. Eynî ek gerçekten yanî imkan bi ma se birêm ino bik, pê Allah buna ma. İnşallah, virazên birêm. Allah'ın izniyle işte bine imkan ma kısıtlı yana çok şükür. Yani inşallah ê tera pey, inşallah tera pey ma pîya, ma hema daha zaf çîyo virazên. Ez gela temaşekar ma, ez kekê Yadîn zaf zaf teşekkür kena. Ara ara ina en pê vatê xwu in şi kunca gêra kunca çita dîyo, o verin ma on zon, ez ita yî rê zaf zaf teşekkür kena. Ez qayla ma yo kilom vac, ena kilomê mi ra pey ma hêna kekê Yadîn, ma yo diyare hol, ma yin ra gîn, ma yawaş yawaş în programê xwu, ma hîn yên peynî yê. Ma von se, ma von ti se bibse, ti ça bibse, Ti kunca bibse, ti çita bibse, ma vun pîl Homa w. Amen. Înson pîltê bikse, o, yew însonik pîltê bikse, o înson iz xur binê feqîr a vuna qey. Ma vun pîlon ra pîl yew Homa est. Ma ena kilime xwu bütün temaşekarû ma r ma vac. Bacî, înşallah, ma hêna dewam kên. Serkanım, yew çika bigêr, ya şot hol, çita bîse ti bigêr, farq nîken. Arix wa bib, ya ta çi eye bermana, ti çi te zon. Ti tim Humay tefekur bik, pîlûn ra pîl yo Huma est. Pîrey nîmetur şikir bik, pîlûn ra pîl yo Huma est. Ti qet mevac ez ez a hîn, xwu vîra mek in vatê dîn. Wahar kibîr meb, çewid mek kîn, pîlûn ra pîl yo Huma est. Cêb kefen çin meku mal dima, Homa îmtihon keno Homa. Mar ben şahîd in emel ma, pîlûn ra pîl yo Huma est. Dinya ha tu xapînena, çera yewir dost nîbena, xwu dima kaş kena bena, pîlûn ra pîl yo Huma est. Siba merg yen mek xwu vîra, dinya dima meku bira, hesab dinya persîyen tu ra, pîlûn ra pîl yo Huma est. Heywax dinya ti zalim a, ti xafilûn rê sey yo dûm a, ma bî xafil kot tu dima, pîlûn ra pîl yo Huma est. Remezûn vûn tim hîşarib, ti semed bî wari warib, qey mazlumûn riz yo umbazib, pîlûn ra pîl yo Huma est, pîlûn ra pîl yo Huma est. Ez zaf teşekkür kena Serkan bira. Gela temaşekar ma. Gerçekten, birim, înşallah, tu nişt ama yine, ma bên hîşar înşallah, zana ona. Gerçekten pîlo ra pîlo yo Huma est. Ne yazık ki zaf, ma bizun, zaf nizun, birim. Ma qul bine arsız. Maalesef. Va nefis kot zerê ma se, ay nefs terbiye bine zor. Aw zaf yo dirayet wazen. Gela temaşekar ma, pîl Huma. O yüzden, watik ma se ke ez tima vuna se, keke yadin ez gerçek ene watik heyat xwu çita mi dest ra ome se ez eşkena bik. Enî ez aye kena, ez qayla aye bik. Evuna se, watik şima yo gure ke, gure şima çita ben wa bi barê Allay tede ben. Çünkü watik barê Allay tede mend se kê tu, heme çî tu, cê tu, ticaret tu, perun tu, pul, heme çî tu watik barê yi verda se, o çî tu daha ben bereketli. Paştê tu er nêginena. Yanî, ay ra ma vûn se, pîlon ra pîl yo Huma est. Ena kelime ma z waşir bitine temaşekarın mar. Ma in keke yadin, aslında ma va, ez yine yo qijkek, yo kelime yine hey waxt bira. Ez ay ez yine ara fîn. Oca ra pê tiz mar yo bira o, bira o. Hên şima xur çita yan enî za wa sürprizim. Şima hên ona göre ki Serkanım, dige. Bravo, bravo. Oğuz ben. Tu xatir waşt şî Çolîg ra. Ma nişkay vac meşi bira. Çolîg hê ça, Almanya ça, ti senî şî, ti senî şî, de vac bira. Heywax bira, heywax bira. Ti senî şinî ma vîra, tu adir eşt in cigêr ma, heywax bira, delal bira. Dayem ha tim pers dikena, çim ye cerdî tim bermena. Ma senî vac, ma senî vac ti merd bira, Zalim gurbet, xayin gurbet, ah, Almanya. Aşqî Çolîg tim tu zêr dib, kilamûn tu dêrûn tu. Çiqas delal ti yew xort ib, tu ma, tu ma ca verday şî bira. Heywax bira, heywax bira, ti senî şinî ma vîra, tu hadir eşt, tu hadir eşt, in cigêr ma. Heywax bira, delal bira, kekêm bira, delal bira. Kerem ke Serkan. Saet tu weş ib, Serkan bira, kekê Yadin. Gele temaşekar ma, zamûn îna yen, îna şin. Ma qayîl hetûn saetûn ma îta viner, ma dêrûn xwu vac, ma kilamûn xwu vac, ma vernûn xwu vac, ma kultur xwu vac, ma urf xwu vac, ma zon xwu vac. Ama zamûn ma z hetû yo ca. Ez şima rê zaf zaf teşekur kena. Kekê Yadin rê zaf teşekur kena. Serkan bira rê zaf teşekur kena. Yanî urf, adet, kultur ma ina hol ki birem, gerçekten ma serûn riş nîqedîyen. Nîqedîyen. Gerçekten ina hol ki ne yazık ki ma in değerûn xwu nîzon, birem. Yanî sahip pê bivêyen. Ez ricê mi ina. Aynen. Zaten kekê Yadin ez pona sen ma watik ina yin, ma qayîl hema zaf zaf gele zaf çika rind viraz. Înşallah îmkun ma daha bib zîyed. Înşallah ma sey şima deyîrbaz ma, şîîrbaz ma, hunermend ma wa yê daha zaf bib. Ez qayîl a ma hema gele gele zaf programî viraz. Ramazan Bingöl ra vatê ma, ma vûn se bêr ma hemin ri akerde. Bêr kanalê ma zî hemin ri akerde. Kum qey zon xwu, kum qey kultur xwu. Eg yo kerra, yo xêc eşken ser yo xêça bin se, eg çita ma dest de yen, ma ha ver yin de. Kumik bikiz Allah tera razî, kumik nêz Allah tera razî. Ma vûn se, ma çiz va, Çolîg yew aşka kota ma zêr, zon ma zî yew aşka kot ma zêr. Yanî hetuk ma weş bî, ma qey zon xwu, ma xebat kên, ez etya Hamdullah, kekê Hamdullah rê ez zaf zaf teşekkür kena. Wiz o pê kamera do, o qehir ma uncen, derd ma uncen. Ama ma vun se ez Gökhan biray rê zaf zaf teşekkür kena. Ez vuna se qe gayê ma, ma xeyr va çiki hol, ay ke guş nu ma ser, guştare ma kên, çiki hol ma guş bin ser. Wa qey zon xwu. Wextêk yew kilime ma, yew dêre ma, yew ten yew gueş na ser, îzrina çim na ser se, wa yî bîk ber bin Efatun, wa ber çarşîya cîr, wa ben yenî mehle, wa ben, hanî ma qayl o vêrno, ek ma eşkê o qeda bik se, wa ne mutlu mar. Ez etya kuma gueş nu ma ser, Edirne ra Kars, Ewropa, kuma guştare ma ken se, ma hemin rê silamon xwu şawên. Ramazan Bingöl ra vatê ma, înşallah tera pê her hefte ma en az eşke ma her program xwu dawim kên. Ez ete hêna yo birayên xwu rê zaf teşekkür kena. Bayar Kitap Kırtasiye, Ercan ve Özcan, kekê min delal, yin iz qe destek da zon xwu, qe destek da kultur xwu. Ez ete yin rê zaf zaf teşekkür kena. Ramazan Bingöl ra vatê ma, ma vun se, înşallah hêna hefte, hêna deyîrbaz ma, şêrbaz ma, hunermend ma, ma ha pîyê, peynî ti vun se, Yadîn Babacan, ay ke guştare ma kî. Ez her tür başarı dilemiş kena. Bol bol programın holu înşallah. Allah nasip înşallah, pîyer pîya birên. Kuma ma goşdarî kon birên, xijura pîdura ma pîyerin. Ez Yadîn Babacan olarak şima pîyerin silom kena. Sohbetê alde şima seyredip. Yo qusir ma bibse af bikin. Tabî ma melek nî, ma însan, ma qul, ma bî xata nî. Îlla kî xatê ma esta, eksikliğê ma esta. Yalnız xicê me nawa şima ez ma rê yardımcı bên. Yanî xatê ma çite bibse vajên. Ma daha pê benî keyfweş birên. Sê tenî min, ya işte ez zona, ez zona, haşa, ben bir hiçim. Ma va zaten, ma va pîdo ra pîlî Homa est yanî. Birên, aynen. Pîdo ra pîlî Homa est. Herkes kutara yo çî. Ma çi giznî. O yüzden çita bibse em birê xwu rasên, vajên, çita ma dest ra yena ma pîyer pîya bik înşallah. Çünkü kanal ma, zon ma, kultur ma, memleket ma. Ya wella ma sahip nîvêj, ço nî sahip nîvêj. Înşallah, înşallah herkes vecîyen. Gerçekten. Ma dewam kê. O yüzden Yadîn Babacan olarak şima pîyerin silom kena. Kuma ma goşdarî kon se, sohbetê alde wa şima ser de, emanet Allah'a înşallah. Ez çi rê zaf teşekkür kena. Ma teşekkür kên. Serkan, eline sağlık baba. Çok teşekkür ediyorum. AGP kamera çit, ekip ay daha aslında zorluk oncên. Ma yine zaf teşekkür Ma yine zaf teşekkür kên. Sağlık, sıhhat dilemiş kên înşallah. Çi sorun şima, çita bibse ma rasên, gelê temaşa kerdin. Çita ma dest ra yena înşallah ma pîya bi programı biraz, ma pîya çin xwu biraz hazırlık înşallah. Birêm ez çi rê zaf teşekkür Ez zaf teşekkür kena. Sarı çim ser înşallah. Sarı çim weş ib. Eyvallah. Serkan bira. Valla buradan abilerime çok çok hepsine teşekkür ediyorum. Buradan Hamdullah abime, Gökhan abime selamlar ediyorum buradan hepsine. İnşallah devamını gelmek isterim yani. Înşallah. Gele temaşa. Estağfurullah. Serkan, qisekê ome mi vîr, zaf değerli yo bayî yo. Allah sağlık sıhhat bici. Tema Hacı selam. Evet. Hatta maya hazırlık vînen înşallah ma yo program yiz virazin, yani küçümsemerek olarak nê ola. Ez de anona yi dest, hatta anona yi emektar, emektar yo însan. Çünkü o çarşî xwu boyacılık kon. Çend serre, en azından anak mi xwu dinî diye hoca boyacılık kon. Zaten Çolîg tu kum ma şinasne, evet, hemî yi şinasne. İnşallah, yani hayatî falan gen program. O program tu yin, tu xwu çi qede yo konsept kin, şima çi qede yo çi kin o wa tu de. İnşallah. Aynen. Allah birê xwu ma zaf çi gawal virazin. Çünkü yine değer ma gerçekten aynı emekçi ma, çi ma bir değerli birim. Yani lê ma yin dest a, înşallah ma yo çi gawal virazin birim. Amin. Înşallah çita xêrê wa ay bi. Gele temaşekar ma, ma va se, eg yo qusir ma bi, ma ez xwu rê ef xwu werzenî. Înşallah ena program ma Ramazan Bingöl ra vatê ma. Înşallah ena zaf zaf degerli değerun ma pêya ma dewam kên. Ma vun se, wa şewa şima xêr ib, emanet Allay. Bon xwu înşallah ma hena program ma pêya.